Петр Семененко не только глава Компартии Украины, но и ясновидящий. О том, что стране грозит раскол, он предупреждает давно. Об этих и других предсказаниях коммунист рассказал во время визита в Одессу. Коммунисты не только думают про будущее, но и могут его предвидеть. Предсказания о стране от КПУ уже сбывались. Партия коммунистов-ясновидящих рассказывает, что будет со страной дальше. Итак, первое предсказание от Петра Семененко. Говорить потом о защите общественного порядка и мира, спокойствия наших граждан – это такая мне в ближайшей перспективе. Семененко уже продумывает, что делать Украине с Евросоюзом, ведь он знает, что будет дальше. А вот и второе с третьим предсказанием. Як будемо відповідати всій Україні, коли підпишуть, я ж розумію, що підпишуть цю угоду про асоціацію з Європою, будуть зупинені підприємства, буде такому суцільне безробіття у нас. Хто буде відповідати за те, що зупиняться машинобудівні заводи? Наскільки сильний оракул Семененко, неізвісно. Зато все точно знають, дар комуністичної партії України завжди підтримує провладне більшинство в парламенті. Ольга Кітік, Олексій Мараховський, Думская ТВ.